Jet Iron Man itu nyata. Inggris pamerkan teknologi Jet Suite dengan 5 mesin turbin yang bikin tentara bisa terbang bebas. Jet Suite buatan Gravity Industries ini mampu melesat dengan kecepatan tinggi. Teknologi ini dirancang untuk operasi militer ekstrim, dari misi penyelamatan cepat hingga infiltrasi ke medan musuh yang sulit dijangkau. Bukan sekedar gaya, tapi strategi masa depan. Sobat cerdas, bagaimana menurutmu? Apakah dunia siap menghadapi pasukan yang bisa terbang?